Et d'abord, cette affirmation, l'oraison oriente immanquablement vers l'action, vers les tâches dans la société et dans l'Église. En effet, quand un homme est fidèle à la prière, l'amour de Dieu ne tarde pas à se développer chez lui et qui va tous les jours à la rencontre de Dieu. Et cet amour, en se développant, fait grandir en celui qui prie un désir toujours plus vif que vienne le règne de Dieu. C'est-à-dire que son œuvre sur terre parvienne à son plein accomplissement. Et ce désir grandissant au cœur du chrétien quand il prie, comment n'amènerait-il pas à vouloir contribuer personnellement à l'avènement de ce règne de Dieu? Comment celui qui prie ne serait-il pas amené à se demander quelle collaboration attend-il de moi? Eh bien vite, s'il est à l'écoute du Seigneur, il comprendra à quelle tâche il doit se consacrer. Car Dieu est impatient, si je puis dire, de voir aboutir l'œuvre de création et de rédemption qu'il a entreprise et qu'il entend mener à bien avec le concours des hommes. Troisième point de vue que je vous propose, et cette action dans laquelle le chrétien s'engage le relance à l'oraison. Il arrive que pour dissuader les chrétiens de pratiquer l'oraison, on leur dise « pas besoin d'aller à l'oraison pour écouter Dieu. Dieu parle aussi et d'abord par les choses, par les hommes, par les événements. » C'est incontestable. Mais il est non moins vrai que l'homme d'action éprouve le besoin de prendre et du temps et du recul pour mieux comprendre précisément ce que Dieu lui a dit par les hommes, par les choses et par les événements. C'est une des raisons pour lesquelles je vous disais, l'action relance à l'oraison. Uczymy się tej modlitwy już od wielu lat. Zauważamy i odczuwamy, że każda chwila przeżyta w obecności Boga, spędzona w milczeniu, na słuchaniu słów Jezusa, rodzi w nas wielką miłość do Niego. Uświadamiamy sobie, że Bóg nas kocha i czeka na nas. Rodzi się w nas pragnienie ciągłego trwania w Jego obecności, pragnienie naśladowania Jezusa i oddania Mu wszystkiego. Bardzo cenimy sobie tę modlitwę, która wpisała się na stałe w nasze codzienne życie. Są to dla nas piękne chwile, w których odczuwamy, jak Jezus przenika i napełnia nas swoim pokojem i swoją miłością. Jednocześnie uczy nas cierpliwości i przyjmowania wszystkiego, co nas spotyka. Jaką wartość ma modlitwa wewnętrzna w waszym życiu? Modlitwa wewnętrzna jest mi bardzo potrzebna, ponieważ moje życie naznaczone jest również różnymi przeciwnościami i trudnościami. Dlatego potrzebuję właśnie takich chwil na samotności z Panem, aby pochylić się nad tajemnicą swojego życia i z nadzieją iść dalej. Dzięki modlitwie doświadczam Bożej obecności w życiowych doświadczeniach i wydarzeniach. Bóg daje mi radość i siłę. Czuję się jak dziecko w ramionach kochającego Ojca. Ojciec Caffarel powiedział, że najważniejszym punktem w budowaniu duchowości małżeńskiej są prawdziwe relacje z Chrystusem obydwojga małżonków. Doświadczamy tego, że nasza indywidualna modlitwa wewnętrzna jest źródłem umocnienia naszej wiary, ale także umocnienia naszej miłości małżeńskiej, która bardziej nas jednoczy oraz przyczynia się do zmiany naszych relacji i otwiera nas na innych. Dzięki modlitwie wewnętrznej łatwiej nam stawać się prawdziwymi chrześcijanami i całkowicie zawierzyć nasze życie Jezusowi oraz zanurzyć się w Jego miłości. To wszystko daje nam wielką radość i szczęście, którym chcemy dzielić się z innymi.